Hace frío acá. Lamento no poder ofrecerte más comodidades, Chi. Es invierno y no hay calefacción. Agárrate de las barras y trata de levantarte. A ver. Usted me está pidiendo que haga las cosas antes de tiempo. Mira, hace muchos meses que llegaste aquí. Hacía frío el día que viniste, vos seguro que no te acordás. Era invierno y estamos otra vez en invierno. Pasaste las cuatro estaciones y volviste al principio. En homenaje a todo ese tiempo, hacé un esfuerzo. Agárrate de las barras. Antes no querías flexionar las rodillas porque pensabas en tus meniscos. ¿Y viste cómo pudiste? Vamos, prepárate. No. Agárrate la barra. No. Prepárate, vamos. ¿Por qué hace esto, eh? Vamos. Usted es un hijo de mala madre, ¿eh? Lo odio con toda mi alma. No me interesa, no cumplo con mi obligación. Ahí, ahí. Vamos. No me suelte. Estate preparado, ¿eh? No, no me suelte, ¿eh? Sí que te voy a soltar. ¿Vos te crees que yo vine a este mundo para servirte de bastón, ¿no? No me suelte. Estate preparado, ¿eh? Ay, ay, qué mierda de médico. Le digo que me voy a caer. Caete y te hago morir ya mismo, mirá. Sí, máteme. Pisá ahora. Claro, si usted no hace esto por mí, lo hace por usted. Pisá. Por orgullo. Para demostrarse que no es la mierda que realmente es. Pisá, te digo. No aguanto más. ¡Pisá! No, me caigo. Se habla de apatía, de que no nos preocupamos lo bastante por mantener el rendimiento del hospital en su más alto nivel. Pero la verdad es que hemos reducido todo al máximo. Se dice que el gobierno esto, que el gobierno aquello, que las autopistas, que el mundial de fútbol. En fin, el gobierno no puede hacer milagros. ¿Usted cree en los milagros? La crisis nos ha alcanzado a nosotros también. Por ejemplo, estas obras han sido detenidas por las mismas causas de siempre. Falta de fondos. Quizá una buena campaña periodística nos podría ayudar a conseguir. Ojalá se muera, doctor. Ojalá la vida lo castigue por esto que está haciendo conmigo. ¡Isá! Por favor, ayúdenme. Me está martirizando. ¿Qué pasa, Ventura? Dígale que me deje en paz. Yo no puedo caminar. Isá. No voy a poder caminar. Isá. Este muchacho es... Sí, es aquel. Está vivo. Ven, hijo de tu madre. Que no te estoy pidiendo que construyas una pirámide. Te pido que arrastres un pie si no lo podés levantar. Y después el otro. Adelantá un pie, imbécil. Empezá por el derecho, dale. Mira, yo también con los años me volví cabalístico. ¿Qué estás esperando? Que usted se muera. Si yo me voy a morir cuando me llegue la hora. Si a vos no te llegó la tuya, adelanta un pie. Ahora no tenés más apoyo que esas barras. Y te prevengo que si te dejas caer y te rompes un solo hueso, yo te dejo abandonado a tu suerte, arrumbado en una camilla. Y voy a ser uno más de los que te consideraron un caso perdido. Ventura. Tenés dos posibilidades. O haces un esfuerzo y empezás de una puta vez a caminar o te dejás caer. Y si te dejás caer, tratá por lo menos de desnucarte, porque si te quedás con vida la vas a pasar muy mal, ¿eh? Señor periodista, va a pensar que aquí se tortura. Aquí se tortura, sí. Este hijo de puta fracasado de mierda hace un año que me está destrozando. No tiene otros enfermos. ¿Por qué se la agarra conmigo? Sonreí que te están sacando fotografías y da un paso. No voy a poder. ¿Por qué me hace esto? Se me están rompiendo los tendones. ¿No ve que no voy a poder? Yo me conformo con una silla de ruedas. Tengo derecho a elegir, ¿no? ¿Y quién te va a mantener? ¿Tu familia? ¿Tu novia? Si no puedes contar con nadie. Si estás solo. Te mato, hijo de puta, ¿eh? Cuando te ponga las manos encima, te juro que te mato. Thank you.
creyera en lo más duro, si no creyera en el deseo, si no creyera en lo que creo, si no creyera en algo puro, si no creyera en cada herida, si no creyera en la que ronde, si no creyera en lo que esconde, hacerse hermano de la vida, si no creyera en quien me escucha, si no creyera en lo que duele, si no creyera en lo que quede, si no creyera en lo que lucha, y qué cosa fuera la masa sin cantera, un amasijo hecho de cuerdas y tendones, un revoltijo de carne con madera, un instrumento sin mejores resplandores, que lucecitas montadas pareceran, qué cosa fuera corazón, qué cosa fuera. Qué cosa fuera la masa sin cantera, un testaferro del traidor de los aplausos, un servidor de pasado en copa nueva. Qué cosa fuera corazón, qué cosa fuera la masa sin cantera, un eternizador de dioses del ocaso, júbilo hervido con trapo y lentejuela. Qué cosa fuera corazón, qué cosa fuera la masa sin cantera, qué cosa fuera corazón, qué cosa fuera la